Jero apunu. Oh. Mane non abang ke pilo chojun kecheng bo pu ya si mane labang. Kecheng lo non abang ke lake Dewan along nong sadi lo. Sadi non po. Ke la Dewan along sadi lo nang te non lake itum la hopon nang pu-et lo non Dewan along sadi po non la losen nang non la losen hum pen itum la si sadi po na men taram po taram datang te Dewan along mane kedam lo. Anke vo kethat pha kethat laso angdeng along po. Oh, to. De. Tangte la neli isi alam nang-arjulo. La chojun pu alam non ove kimi chini pen amai didi lasi. Achot pathihek pen mane chojun la kopi ansi karkli ma kate kopi arnam lo labangso. Chojun pu nang te lake ekdom Karbi akhei nang ke lake arnam ta kethenei lo, akam ta kethenei lo. Laso si karkli pen ke lake ekdom lamki lamphong anta lake. Kardom kadokave aphanta. Pini ajak ding kloi pen YouTube along video ka-upload le tarji dingpiklo, lasi pini abang ke asap apor chipipo pusi neli video abang bonailo. Lasi pini kopi video ma puke nelitum arong chojun ok kecho ding, ok kecho mate dak methang arong along kam cherap ding aphan kedamlo. Lasi nanglitum angton pen video kelang ding aphan si neli choningrilo, mate nangkelang pen tum akorte ingjir atum an ke chorolo. Lapen pini arni, pei arni mate Happy Mother's Day kadokave jirpo jirpi apai atum aphan anta neli Happy Mother's Day akardom pajir-iklo. Lasi neli non kebaro bolo chojun aphan jo. Chojun adim nanglelo guys, lasi non kechengsi la. Pong ta jong hi minton minsen vang-elo lagi. La anchot kali lake ta puru phanda dam chebu thung chebu kak ekdom lake share nangpun group nangpun lake plang pia bor along lagi. Lasi kadokave ta aron the char kene punem ke dak helo lasi Karbi akhei along. Mane kisama nam ke laso kachine pen methang aron chi-o dolo teme ahokpet abang ke laso aron abang ke chibi thip nangpo. Ing pen para poi ke itum aning ningkan isi pupe ta ningkan pho pen ningkan thom ephong phong ar kinangpo. Kedokok atum an abang ke. Ta, choro parlo. Abang ke kitun kedang kecheng loklo jo, lasi lapu kitun kedang ta ako nanglitum aphan kecheng astin nangpaklangpo. Padukpik pegang lo, lapu ke itum arong mai kitun theknei ang ivang problem ta. Puni punu abang ta jo, ini ang ke han tun lata chepaklangdun detpo pusi aning alo be matha bon. Lasi. Normal la bai miramis bo. Oh, to do. Thang dopiklo. Boiler. Oh, bonghom, jo mensopi lep lap kadokave lo. Antun atum abang lo, antun. Oh. Antun theknei abang lo, puke, alangli. Dai. Dai yo, putu chikum ta. Jo, lapu ke Yaskilap atum lo. Samar ta lapu abang ke. Risomar angse lang tho. Korjang. Alanglitum select le pikpik, WhatsApp group ado set lo. Unity pik alanglitum abang. Nanglitum jongsi non kam ave pote neli penap penap dilom arso chehang nangpo laso, nangtum risomar lang mati non ko ke neli ta. Lasi nanglitum piso chehang nangchetong ni. Arni beda son le yo. Nangchuniri pon. Arje kelang mela, korjang, risomar arje ma lang tha yo alangli han. Neli ke hala, neli ke hala, neli ke hala, pharo sira thomkep vanno pulo arso aphansi thik. Pharo sira phokep vanno, pondet non. Lapu ne mahi pu yo la pharo sira phokep vanno laso pias othai pondet non tang ha. Lake anuttin arong asar do, anuttin lake phak jon thom ke. Lasi do, anuttin arong asar pen ilai si do. Lo kaprek ke denglo padi. Lo kaprek ke denglo di. Kaprek ke denglo. Ho, ho, ho. Ho, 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 chalo. Boom.